أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 30 hari, 30 ayat bersambung semula. Kita masih dalam surah Al-Mulk bersama dengan pembimbing kita Habib Ali Zainal Abidin untuk kita memahami ayat-ayat yang terkandung ataupun pengertian yang mendalam berkenaan dengan surah Al-Mulk ini. Kita dah sampai ayat ke-20 dan 21 semalam. Hari ini kita nak teruskan ayat seterusnya, ayat 22 sampailah ayat ke-24 daripada ke-30 ayat dalam surah Al-Mulk ini yang disebutkan sebagai peneman kita nanti pada hari kiamat. Jadi boleh temung lagi cerita semalam ataupun kisah seterusnya? Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala ada membicarakan tentang orang-orang kafir dahulu yang banyak bergantung dan bersandar dengan dua kekuatan. Yang pertama kekuatan ketenteraan, yang kedua adalah kekuatan keuangan. Dua kekuatan ini menjadi sandaran kepada mereka kalau mereka akan berjaya dengan dua perkara ini, yaitu ketenteraan dan juga keuangan. Dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala menceritakan dan amman hadzal ladzi huwa jundul lakum yansurukum min dunir rahman. yakni adakah kamu berfikir adanya kekuatan ketenteraan yang boleh menolong kepada kamu selain daripada Allah Subhanahu wa taala? yakni mereka memiliki kepercayaan dengan bersandar kepada kekuatan yang ada pada mereka. Mereka boleh berjaya walaupun tanpa Allah Subhanahu wa taala. Maka dicabar oleh Allah, kamu menyangka begitukah? Adakah kamu menyangka ada selain daripada Allah yang boleh menolong kepada kamu? Soalan ini tentunya bukan soalan menginginkan jawaban, tapi soalan ini untuk menyalahkan mereka punya keyakinan kalau mereka bersandar kepada kekuatan itu. Yang kedua, dan amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka rizqah. yakni adakah kamu ini menyangka dengan adanya rezeki yang kamu miliki, kamu akan boleh berbuat apa sahaja. Kalau Allah tahan rezeki itu macam mana? Kalau Allah cegah rezeki sampai kepada kamu macam mana? Kamu bersandar, kamu menyangka bersandar dengan keuangan kamu akan berjaya. Kalau ditahan keuangan itu oleh Allah Subhanahu wa taala, apa-apa berlaku. Maka dalam hal ini salah mereka punya keyakinan atas sandaran dan kepercayaan mereka kepada kekuatan, ketenteraan dan juga kepada keuangan. Kemudian diberikan perumpamaan oleh Allah Subhanahu wa taala antara orang beriman dengan orang tidak beriman. Yang tadi diceritakan orang-orang berkeyakinan itu adalah orang tidak beriman karena bersandar dengan kekuatan dan keuangannya. Maka afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amma yamshi sawiyan ala siratim mustaqim. Adakah orang yang berjalan sambil menundukkan kepala begini, sampai tunduk ke bawah, akan tertuju kepada destinasi, ataukah orang yang berjalan dengan tegak seperti ini? Kalau tegak begini kita boleh nampak kemana halatu direction kita nampak. Tapi kalau tunduk ke bawah, akan kemana dia akan pergi kalau dia tidak nampak? Langgar pokok, jatuh. Langgar pokok, masuk longkang. Gambaran yang Allah berikan tentang orang yang beriman dan orang tidak beriman. Yang tidak beriman, orang yang berjalan sambil menunduk kepala. Dalam hadis Rasulullah ketika ditanya, ya Rasulullah, di hari kiamat nanti orang akan berjalan dengan wajahnya ke? Kata sahabat, kata baginda Rasulullah, yang menjadikan manusia berjalan dengan kakinya
maha berkuasa untuk menjadikan manusia berjalan dengan wajahnya. Menggambarkan betapa hinanya orang-orang di dunia yang tidak mau beriman sementara dia bergerak di atas muka bumi, nanti akan dibalik oleh Allah Subhanahu wa taala dengan wajahnya beralih di bawah karena enggan untuk menerima hidayah. Afaman yamshi mukibban, adakah orang yang berjalan dengan kepala tunduk ke bawah akan mendapatkan petunjuk berbandingkan orang yang berjalan dengan tegak lurus dan boleh melihat hala tuju perjalanannya. Gambaran orang beriman adalah orang berjalan tegak. Gambaran orang tidak beriman adalah orang yang menundukkan kepalanya sehingga tidak terju kepada kebenaran. Qul huwallazi ansha'akum wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah qalilan ma tashkurun. Katakan wahai Rasulullah Muhammad bahwasanya dialah Allah yang menciptakan kamu. Kembali lagi Allah sebut 2 kali, sam'a wal absara wal af'idah. Allah menciptakan untuk kamu pendengaran, penglihatan dan juga hati. 2 ini mata dan juga telinga, pintu untuk masuk ke dalam hati. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Pendengaran dan penglihatan serta hati pasti akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian firman Allah Subhanahu wa taala pada ayat perumpamaan antara orang beriman dengan orang-orang yang tidak beriman. Qul huwallazi dzara'akum fil ardi wa ilaihi tuhsyarun. Masya Allah, kita dah nampak jelas. Dan awal tadi bila Habib sebut, kita rasa kita ada harta, kita ada pengikut, kita ada orang kuat, kita mempunyai tentera. Saya ingat kita dekat dengan peristiwa Badar. Dalam Badar ini kita ingat kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biiznillah. Akhirnya biiznillah itu bukan sebab apa-apa, biiznillah. Dan ingatlah, semuanya atas izin Allah, kita ikhtiar, kita usaha. Jangan kita salahkan tanpa kita ikhtiar dan usaha. Tapi izin Allah dan juga hidayah Allah itu sangat besar dan sangat bermakna pada hidupan kita. InsyaAllah kita sambung ayat seterusnya Bib, esok. Dan anda masih lagi bersama dengan 30 hari 30 ayat. Jangan lupa esok masih lagi bersama dengan Habib Ali Zainal Abidin Hamid. Dan saya Amir Syari Betul Sari Selangor. Terima kasih. Jumpa lagi esok.